byenveni dan topik konversasyon pour sa Lendi bomaten. Mon pe riye akoz i annan en pti sekre. Msye Nancy demann mwan si mon pou vey son zaksyon ankor. Mon ti'n demann li taler byen menm. Byensir, ozordi dan topik konversasyon, nou koz lo Seychelles Food Week, byensir, ki koensid avek World Food Day, byensir, me nou Sesel, parey nou konnen, nou fer li diran en semenn. Plis detay e lenformasyon i la ozordi bomaten dan Bonzour Sesel. Ki mannyer nou pou fer li? I annan en progranm aktivite ki zot in met an plas, byensir ase sarze, e ou a gete ou, konman sa telespektater, konman sa piblik, konman sa fermye, ki mannyer ou kapab organiz ou osi pour zwenn avek Minister Lagrikiltir, pour kapab ede fer sa Seychelles Food Week marse. Ozordi bomaten mon de envite pa nouvo isi dan Bonzour Sesel, me selman en pti pe letan zot pa zwenn nou, mon pou dir zot welcome back on board. Ladies first, Miss Sylvie Larue, bonzour. Bonzour, byen, mon byen kontan mon'n ariv ankor lo sa platform Bonzour Sesel ankor en fwa. Ou byen? Byen dormi, byen leve? Mersi, byen, byen. Byen fer wikenn? Wi, byen. Ti annan en pti pe aktivite dan wikenn, ganny sans fer en pti defoulman, en pti repo? Non, pa vreman. Nou pe prepare poze, akoz Sanmdi, Dimans nou pe still fer bann preparasyon pour nou aktivite ki pe al konmanse. Savedir sa en pti repo la, ou? Wi, wi, wi. Sa wi, sa wi. E Miss Sylvie, ozordi bomaten, byensir, i ganny akonpannyen par, byensir, sekreter prensipal pour lagrikiltir, Msye Kevin Nancy. Bonzour. Bonzour, Carole. Konman sa va? Mon byen, mersi, ou menm? Mon tre byen, mersi. Ou byen leve, byen dormi? Wi, byen leve, byen dormi. Byen fer wikenn? Parey Sylvie in dir, en pe bizi avek bann preparasyon. Selman, tou i korek e nou demare la. Tou keksoz pe mars byen ziska prezan, napa okenn setbacks, napa okenn pti nanryen konmsi ki bezwen retournen. Non, bann pli gro travay tou in fini ganny fer, la i reste bann pti final touch. Bann pti final touch. E byensir, mon pou share sa pti sekre, akoz lannen pase, tan ti koze, tou le Lendi, Msye Nancy i fer sir i ganny son bouyon bred mouroum dan en landrwa spesifik la. Avan nou vin on air la, mon demann li si i pe rod bouyon bred ozordi. Bouyon bred mouroum. I dir mwan wi, keler sa midi? Midi. Ki mete ladan, karang fri? Mon vey en pe zaksyon la. Non, bouyon bred mouroum avek karang fri ladan. Avek karang fri, sa ti nizi manman. Apre ou bezwen pran li par kote, wi. Byen bon. Byen bon. Byen bon, wi. Savedir taler mon osi mon ava met mord. Byen menm. E sa i trouve byensir kot Celine, mon pa konnen si ou konn Celine, kot Espace laba. Dan sa take away laba. E wann bann manze laba, alors pase pour pran bouyon bred mouroum, karang fri, sa ti nizi manman, sa ti nizi papay. Mon ti a kontan sa ti nizi fisiter. Byen for. Wi, byen for. Salad piman kabri obor li. Apre, mon konnen kou piman kabri, wi. A fer tou byen. Welcome on board again. Seychelles Food Week pa nouvo pour zot tou le lannen. Nou fer, nou selman i komemor avek Seychelles Food Day ki en zour, selman nou Sesel, nou kontan fer li diran en semenn. Msye Nancy. Wi, parey sa lannen ankor enn fwa, nou pe fer nou Food Week ki pour en semenn an antye. Setadir from le 14 ziska le 26 Oktob. E sa pour komemor sa World Food Day. I annan Food and Agriculture Organization, setadir the FAO, i fer tou le 16 Oktob konman World Food Day. E tou le zan i annan diferan tenm. E tenm pour sa lannen i The Right to Food for a Better Life and a Better Future, setadir an Kreol, drwa pour manze, pour en meyer lavi e en meyer fitir. Apre i annan sa bout ki zot met alafen, pa les personn deryer. Setadir sa i an global tou le kat prensip FAO, en pli bon lanvironnman, en pli bon nouritir, en pli bon lasante, e en manze sen e sof. E nou Sesel, nou'n met sa dan nou konteks pour nou, e nou annan bann diferan aktivite ki nou pe fer pour ki nou montre ki drwa manze i dekoul de bann diferan fonksyonnman ki departman i fer, e bann diferan fonksyonnman ki bann fermye i fer tou. E vwala, nou'n mete Seychelles Food Week ki konmanse depi ozordi en sel tre ziska le 26, ou konman Seselwa vwar ou plas dan sa semenn ki byensir Minister Lagrikiltir pe antreprann. En levantay aktivite ki Miss Sylvie in anmennen pour partaz avek nou. Si nou konmans lo ozordi, Miss Sylvie. Ozordi nou pe fer nou lansman ofisyel nou semenn, ozordi le 14. Dan nou progranm, nou annan en nouvo bazar ki nou'n konstri pour bann fermye Anse Boileau. So, ozordi nou pe fer sa louvertir ki pou fer 10 er. E apre sa, nou annan nou en lot louvertir, enn nou bann requisite store, kot nou vann nou bann inputs, mon kapab dir, pour bann fermye. Nou pe fer li sa osi 1 er edmi ozordi, li Grand Anse Mahé. Nou annan nou de aktivite prensipal ozordi, e osi, parey mon'n dir, nou official opening of nou Seychelles Food Week 2024. Vwala, ozordi, en pti pe lo progranm aktivite ki pou annan, bann dimoun Anse Boileau, bann dimoun Grand Anse, i dan zot zanmen rant laba Minister Lagrikiltir. Alor, sot en pti kou gete official opening of Market Bazaar, byensir, ki pe fer Anse Boileau, letan nou dir Market Bazaar, nou bezwen be specific, Market Bazaar, en, pa bazar pwason, savedir bazar legim, akoz parler i annan sa pti konfizyon, i annan sa pti kontrovers, si mon pa vin vann ou legim la, ou pa vin ou pwason la, mon pe vann mon legim lot, parey nou pe war pe arive dan sitiasyon aktyel avek bazar pwason. Non, selman par kont, nou pe ankouraze, e Departman Lagrikiltir, nou travay tre pre avek SFA, pour ki nou fer ki ler ou annan en bazar pwason, ou annan en bazar legim obor. Zis parey Perseverance e bann lezot ki nou pe fer. Se ki ler ou desann kot Vacoas, ou aste both ou pwason avek ou legim anmenmtan, e i fasilit drwa pour manze, parey term FAO i dir sa lannen. E louvertir sa bazar i zisteman pour desantraliz en pe. Setadir, ou annan bazar dan bann diferan lokasyon, kot i pli fasil pour sa bann fermye oubyen bann prodiser anmenn zot bann prodwi laferm pour vin vann. E sa i fer li vin en pe pli bon marse, ou apel sa farm gate price, ki si ou pran en transpor, ou desann avek, dizon, vil, pri i mont en pe. Savedir, sanmenm sa nou pe ankouraz bazar en pe partou, pour ki fermye i annan sa access. Akoz ler ou pe koz food system, prodiksyon manze, ou pe koz from farm to fork. Setadir, ler ou pe prodwi, ler ou transporte, ler ou process, e ler ou met lo bazar pour kapab servi bann konsomater. E nou requisite stores Boileau tou, i menm lokazyon pour nou demontre sa right to food, setadir kot nou vann nou bann inputs pour lagrikiltir. E ler ou bann inputs i vin accessible pour bann dimoun ki dan sa rezyon Grand Anse, i fer sir ki pli fasil pour zot kapab al ver prodiksyon sen e sof. An dot mo, nou pe dir desantralize. Vwala. Tir en pe presyon lo lavil, kot i ariv pli pre avek zot, dan zot distrik, e souvandfwa, i annan sa kestyon pri ki leve dan nou soz, pareyman avek bann dimoun ki aste pwason, ki toulezour zot pe dir, dan 27, pwason i ser, me nou legim osi, nou pou bezwen dir, i konmans, i osi vin de pli an pli, i pe konmans vin ser, osi nou manze lokal, nou legim lokal. Wi, definitivman, akoz zot annan zot sezon zot osi, e pri i monte, i desann dapre sezon. Me par kont, si ou desantralize dan bann bazar, dan bann diferan lokasyon, bann diferan rezyon agrikol, i fer ki pri i a desann en pe. Akoz i a tir en pe eleman kou transportasyon avek. Msye Vicky, ki nou pou vwar dan sa launching ozordi? Se launching ofisyel, oubyen nou pou vwar sa bann bobo fayo lo bazar anmenmtan dan sa launching? Wi, akoz sa bazar nou'n fer li pour nou bann fermye Anse Boileau. E ozordi, i sa premye fwa ki zot pou anmenn zot bann prodwi pour zot kapab vann. So, nou pe demann, parey ou'n dir, bann dimoun Anse Boileau. So, ozordi, i sa moman, premye fwa ki sa bazar i ofisyelman ouver, e pou annan bann keksoz ki bann fermye, annan de trwa fermye ki pe vini, ki pou vann dan sa bazar, pour zot kapab vin osi showcase e vann zot bann keksoz ki zot pe prodwi. Nou pe koz patat, mayok, friyapen la? Wi, tou kalite. Tou kalite lokal, wi, prodwi dan later Sesel. Prodwi lokal, wi. Wi. Nou pe ankouraz prodwi lokal plis. Wi. Savedir nou pa pe al war rezen, nou pa pe al war mandarin, nou pa pe al war... Non, akoz sa bann fermye la, i annan bann ki ti pe vann obor semen, dan sa kontour, partou, ki vin en pe problenm pour transpor, i vin en pe problenm pour, i fer en pe komosyon. E ler ou annan en landrwa ki dir sa i bazar, e i pli healthy, i pli izyenik, i pli bon pour tou. Annou reste lo sa bout healthy, bazar, akoz nou vwar sa souvandfwa avek bann bazar pwason vre. Nou servi bazar en serten letan, apre nou war bann lot tire lo bazar, zot met ankor ater. E dir lo bazar, dimoun pa pe war, pa pe vann byen. Wi, be sanmenm sa pour sa bazar Anse Boileau, nou'n fer sir, nou'n annan sa dyalog, nou'n konsilte pour fer sir ki sa bazar, nou apel par egzanp, bann fermye oubyen peser, zot dir zot le vann dan lapas, kot kliyan i pase, kot dimoun i pase. Be li sa bazar Anse Boileau kot i ete, nou'n fer sir ki pa lwen kot zot abitye vann, e i vin la dan sa lapas ki zot le, kot zot kapab war zot lavant, pour ki demen zot pa tir keksoz lo bazar, remet back kot i ti ete avan, ki vin en issue. Nou ater lo palet, oswa lo de trwa fey koko ki'n ganny mete. Eski i vedir, Miss Sylvie, ki sa bazar apre son louvertir ofisyel, nou pou war zis peser, nou pou war zis fermye Anse Boileau, oubyen en fermye ki reste Anse Aux Pins, oubyen Anse Etoile, i kapab vin vann son legim isi Anse Boileau? Well, sa bazar, i annan bann laranzman ki nou pou fer. I annan, i annan de trwa diferan laranzman ki nou kapab fer. In fact, kekfwa nou kapab, parey bann lezot bazar zot fer, zot annan en fee ki zot peye toulezour. So, mon pe mazinen, dapre sa dimoun ki gannyen pour okip sa bazar, nou ava kapab gete ki kalite laranzman nou pou fer pour kapab benefisye fermye. Me selman parey nou pe dir, vi ki nou'n fer li anler laba, nou ti a pli kontan akoz nou annan en bon pe fermye dan sa rezyon, wi. So nou ti a kontan ki zot, zot servi sa bazar, akoz i annan bann lezot bazar ki dan bann lezot distrik. Me selman, sa ki ou'n dir, i bann pwen ki nou kapab konsidere e ki nou kapab fer keksoz avek. Pour le moman, a lavenir. Fermye Anse Boileau ki pe ganny konsidere. Wi, pour le moman, wi, wi. Fermye Anse Boileau avek en pti pe kekfwa nou a tous dan Anse La Mousse, pa dan balizaz. En pti gin, savedir, vwala, bonn nouvel, bann dimoun Anse Boileau, apartir ozordi, bazar i ouver ofisyelman e zot pou ganny zot bazar legim, la ou a ganny tou bann bobon fayo lo la, kot nou manze lokal i konsernen. Byensir, mon le retourn en pti pe lo sa tenm, Right, byensir, for a better life and a better future. I dir li menm, Msye Nancy, for a better future. Eski i vedir dimoun pe konpran pour dir for a better future, akoz parfwa nou en pti pe konfize, nou tant pour vir keksoz alanvers, akoz nou dir annou manz pour viv, me annan dimoun i viv pour manze. Parfwa i annan sa pti malantandi. Wi. Tenm, the right to food for a better life and a better future. Setadir, ler ou pe koz lo manze, ou pe koz lo sekirite alimanter, ou koz lo laspe nitrisyon tou. Sa laspe nitrisyon, i se ki ou kapab ganny tou manze ki ou bezwen, selman par kont, si napa sa laspe nitrisyonnel avek, i pou fer ou annan serten defayans. E menm si ou pe manz an tro move kalite manze tou, i pou annan serten defayans. Akoz obezite, i en serten defayans, ou pe manz tro bokou keksoz ki pa bon, ou pa sipoze pe indulge, manz an tro. E apre, i annan laspe food safety tou. Fodre ou manze pe ganny prodwi byen, i pe ganny prepare byen, pour ki i napa lefe advers lo lasante. Se menm sa i dir for better life, apre for better future, savedir zenerasyon. Ler ou annan bann diferan zenerasyon ki manz byen, ki an bonn sante, ou annan en pep ki prospere. E sanmenm sa FAO in servi sa tenm pour sa lannen. Vwala, en pti pe zis nou pour en pti laklerte lo la. Apre, mon azout en bout, lizyenn osi. I zwe en rol. Definitivman. Li osi. Lizyenn, parey nou pe koze, konn byen ou bann keksoz, kas en keksoz, malgre ou fek kase, nou bezwen lave. Akoz nou pa konnen ki'n pase aswar, i kapab en lezar in pas lo la, i kapab en nenport ki zensek, bann bigay, lot, bann mous fri, tou sa la. Nou bezwen, letan nou kase, zis lave, akoz lizyenn osi i konsernen, sirtou bann fri ek legim ki nou konsonm avek son lapo. Wi. Annou pran legzanp en konkonm ki Sirtou bann ki ou manz kri, ki ou fer salad, bann ki ou fer salad direkteman, en, leti, ankor en konparezon, bann keksoz koumsa. Alor, kot lizyenn i konsernen, nou osi nou bezwen et tre, tre konsernen, msye, madanm, manmzel, depi ozordi, en sel tre. Alor, ziska le 26 Oktob, partisip avek Minister Lagrikiltir dan Seychelles Food Week, byensir, parey nou dir, konsonm sa ki ou pou bezwen. Pa pran plis, pa pran mwens, pran egzakteman sa ki ou pou bezwen e, byensir, nou manz pour nou viv, pa an ekse, pa tro bokou osi. Alor, zis pour kapab tenir nou, akoz i annan bokou, bokou nou ki pa pe gannyen sa bann keksoz ki nou pe merite. Nou kontinyen lo kalandriye. Ozordi nou'n fini koz lo la. Apartir demen, Miss Sylvie, i annan en servis, byensir, Thanksgiving, ki pou fer kot Katedral Sen Pol. Wi, nou Thanksgiving service pe fer demen kot Katedral Sen Pol, apartir midi a 1 er. Kot la nou'n envit bann staff lagrikiltir, bann fermye, peser, nou pe travay ansanm ek SFA, avek Fisheries and Blue Economy Department, pour nou kapab ganny bann fermye, peser, bann endividi pour nou Thanksgiving service. Sa pour nou zis remersye Bondye pour bann keksoz ki'n beni nou avek. Nou konnen lanvironnman, letan, i pa dan nou lanmen, e parey nou krwayans, nou konnen ki i annan en Kreater ki'n kree sa bann keksoz. So la i moman pour nou kapab remersye e demann plis lafors, kouraz pour nou kapab kontinyen prodwi e fer nou travay pli byen. Yes, and then nou demande, mon pa konnen si i annan dimoun ki pa ankor krwar pour dir nou bezwen, la, mannyer nou ete la, nou bezwen konnen, nou bezwen krwar pour dir i annan en Kreater, akoz sa bann keksoz pa ariv par laverti. Parey nou dir, mon pa tro krwar, konmsi i annan dimoun ki ankor pa krwar dan sa bann keksoz. Demen, nou pou annan donasyon, byensir, pour bann pasyan dan Oncology Unit. Sa i pour Merkredi, wi. Merkredi zour nou, le 16 Oktob, zour the actual World Food Day. In fact, nou annan de trwa aktivite pour sa zour. Nou annan bann lezot partner osi, bann lezot lorganizasyon ki'n osi partner pour sa zour pour fer bann aktivite. Me nou, Departman Lagrikiltir, nou pe fer nou donasyon. Tou le lannen, sak fwa nou fer nou Seychelles Food Week, nou fer sir nou enkli en group dimoun ki bann fermye, ansanm ek bann peser, bann fish processors, kot la zot donnen. Zot in gannyen, e la zot donn bann diferan group. Lannen pase nou ti fer kot... Ok, ti ganny en pti zafer, lannen pase mon ti vwar. En zes tre, tre, tre enteresan sa, bann pasyan. Wi, nou ti fer kot dyaliz. Dyaliz, vwala. E sa lannen, oparavan, 2018, mon rapel, nou ti fer kot onkoloji, e la nou retourn back kot bann pasyan onkoloji, zis pour donasyon sa legim, fri ki nou annan. E nou pa pe zis fer li Mahé, nou pe fer li, parey nou tenm in dir, pa kit personn deryer. Nou pe fer li lo, vwala, sa bann zoli bonbon fayo ladan. Lo Praslin osi, e lo La Digue, me selman sa i pour bann lezot zour. Merkredi nou pe fer pour Victoria. Victoria. Wi. Savedir bann dimoun Praslin, La Digue, pa aste en pti gin avek Minister Lagrikiltir, zot pe arive, byensir, zot pa'n ganny kit deryer, i annan ti keksoz pour zot. Ler zot a fini avek Mahé, apre zot a mont lo zil pour get zot, byensir. Alor, pa aste en pti gin avek Minister Lasante. Carole, i bon note ki nou bezwen remersi sa bann fermye, bann diferan lasosyasyon fermye e group fermye. La, en? Non, akoz zot ki donn sa bann donasyon. Akoz, par egzanp, ler ou pou war dan nouvel oubyen lo televizyon, ou pou war ki nou dir zot, zot osi vini. Selman par kont zot bizi lo zot laferm, zot pa vini, e ou war PS oubyen ou war bann lezot staff lagrikiltir ki pe fer sa donasyon. Me par deryer sa, i annan sa group fermye ki'n donn nou sa bann legim pour donnen, e nou bezwen pran kont e remersi zot. Oubyen kekfwa si zot ganny sans, petet enn sa reprezantan en fermye lo sa lasosyasyon, i ti a vini an menm tan. Wi, nou ankouraz zot pour vini, me selman parfwa zot, kekfwa zot fason travay, fason travay. I pa vedir ki si nou war PS Nancy pe donnen, se PS Nancy ki'n donnen, i pe fer sa zis lo lapar bann soz pa ler. Dir PS Nancy pe donn pasyan en hamper of goods, me selman i pe fer sa lo lapar bann fermye, akoz i pa'n kapab arive, me selman se bann fermye ki fer sa kontribisyon. Eski i vedir ki zot ki al rod sa bann fermye, me volonterman, sa bann fermye ki vin devan, ki dir zot pour donnen? I dan toulede fason. I annan ki konnen ki toulezan nou fer sa bann donasyon, nou donn Home for the Elderly, nou donn bann fwaye, nou donn bann pasyan dyaliz oubyen onkoloji. E i annan fermye ki konnen ki nou abitye fer donasyon, zot vini volonterman. E par kont, i annan parler nou fer bann request. E zot donnen avek bonn ker. Avek bonn ker. E nou remersi zot. E kontinyen, nou dir avek bann fermye, kontinyen fer sa zes tou le lannen e reponn lapel ki sak fwa ki Minister Lagrikiltir i demande pour fer en pti zes. Nou bann kestyon pour ozordi bomaten, ki de nouvo sa lasemenn pour fer pour bann fermye an term akse avek bann fasilite oubyen polisi pour asir sekirite alimanter? Sa, pour sa semenn, i annan en lalis aktivite. Sa lalis aktivite, nou pou vwar ki nou annan diferan louvertir. Par egzanp, nou vwar bazar pandan store. Store i enn, parey mon'n dir, ki pou ede fer bann fermye ganny akse avek bann inputs. Bann zouti. Bann zouti. Nou annan lo Praslin ki Sylvie pou pas lo la apre. Nou annan louvertir en solar chiller. Be en solar chiller, setadir en landrwa kot ou pou met ou bann fri oubyen legim ki pou extend the shelf life, pour ki ou kapab vann li a pli en longer ditan, kot ou minimiz wastage, ou minimiz bann fason ki manze i ganny gate. Akoz ki arive, i pran en bon pe lenerzi pour ou kapab prodwi. Ou met langre, fimye, ou met ou semans, e delo, apre ou lenerzi ki sa fermye i servi, human resources. E apre ou war ki si in desann ek son tomat, i pa fini vann, e i vin wastage. Be sa solar chiller i pou ede pour ki ou extend ou shelf life. E i annan bann chiller ki mars avek elektrik. Me selman nou fer fason ki dan nou polisi nou dir ki nou le fer sir ki nou pe anmenn renewable energy in agriculture. Green agriculture. Setadir lagrikiltir ou vwar ki pran en bon pe lenerzi. Par egzanp, si ou annan en laponp delo ki ou met dan larivyer oubyen dan en borehole, ou pou vwar ki ou pe servi swa fuel oubyen swa elektrisite. Be sa finalman i fer kou ou prodwi alafen vin pli ser. Vin pli ser, yes. Menm lo kote chiller parey nou'n koz lo la. Si ou pe servi elektrik pour fer ou prodwi vin pli ser. E menm lo kote fotovoltaik nou pe koz lo la. Ou annan bann, parey bann livestock farmers, zot servi en bon pe lenerzi, akoz i annan bann mechanical feeders, i annan bann fan ki ou servi dan bann kaz poul. E tousala i fer ki ou pe servi en ta lenerzi, e anmenn renewable energy in agriculture ki form par polisi, i vreman enportan, e vwala ki nou pe fer, ki nou pou annan sa opening of the solar chiller, e par kont, i annan bann lezot lenfrastriktir ki nou preski fini. Par egzanp, i annan bann delo, se ki pour irigasyon. I annan, par egzanp, Val d'Or, nou'n fini met laponp, zis en legzanp, nou'n fini met laponp ki pou kapab ponp delo dan sa de basen ki ti'n fer en pe letan pase, ki ti'n pran en pe letan. E sa, nou ava koz lo la pandan Food Week. E ou pa pou kapab donn tou resours an menm moman. Akoz dan nou lalwa, dan nou stratezi, polisi, nou koz lo critical resources. E later ek delo, i sa bann critical resources ki nou bezwen zer li byen. Akoz ou pa pou ganny tou later ki ou anvi, ou pa pou ganny tou delo ki ou anvi. E sanmenm sa ou bezwen fer sir ki ou annan ou polisi. Akoz nou polisi, nou annan Agricultural Land Policy ki nou pe finalize la, nou pe anvoy en cabinet paper pour ki i finalize, pour ki i annan bann fason ki fermye i servi later, ki nou dir ki nou tir sa bann labi ki annan lo later lagrikiltir. Nou annan en bon pe bann bon fermye, laplipar bann bon fermye, bann bon fermye ki pe prodwi. Me selman par kont, ou annan en group ki, menm si ou pouse, ou pou vwar ki prodiksyon i reste ba, i reste ba. E sa, i pa nou bi oubyen nou swe pour pran later avek fermye, non. Selman nou travay ek zot pour ki zot vin prodiktif. Selman par kont, si apre, vwala mon pe al dir, vwala ki mon pe al dir. Selman par kont, si apre ki nou'n fer diferan attempt, akoz fermye, prodikter, zot pou dir koumsa, input i en problenm, delo i en problenm, diferan keksoz ki en problenm. Annan diferan leskiz. Wi, me selman par kont, apre the last resort, la nou bezwen pran e donn en lot fermye ki anvi prodwi, akoz donn en lalis potential farmers ki anvi servi later lagrikiltir, i bann zenn ki for, ki annan kouraz, ki kapab travay, e les zot travay pour nou prodiksyon. Akoz ki arive, nou pe koz lo sekirite alimanter la. Sekirite alimanter i vreman enportan, sirtou pour en pti pei parey Sesel. I sansib tou. I sansib tou, vreman enportan. Sirtou en pti pei parey Sesel. Ki arive? Ou annan bann levennman ki pase laba deor, ou annan bann geopolitical crisis, ou annan climate change, ou annan pandemi, nenport ki keksoz ki kapab pase mondyalman, i pou tap Sesel for. COVID in montre nou en leson, i pou tap Sesel for. E vwala, sanmenm sa nou ti annan nou United Nations Food System Report ki nou'n fer, pour fer nou bann sistenm food security vin robust, pour ki nou kapab tenir dan nenport evantyalite ki arive. E vwala. Vwala larepons pour ou kestyon, tre detaye, PS in donn nou. Nou al ankor lo bann kestyon, kot ma demann Miss Sylvie, i annan good morning, PS and Sylvie, i demande, mon mazinen an menm tan, annou met de ozordi, demande kan pou annan lavant plant ek legim oubyen fler. Eski ozordi, apre sa official opening, sa ki pou annan la, bann bonbon fayo, eski pou an vant oubyen ki mannyer pou marse la? Wi, tou sa ki bann fermye pou anmennen lo bazar ozordi pou an vant. Akoz la, sa i konmsi nou pe donn zot bazar la. Zot bazar, wi, pour avek zot zafer lo la. Konmanse ozordi menm. Wi, zot konmans vann ozordi la. E vwala, byensir, larepons pour kestyon. Apartir ozordi, i ongoing, byen menm en sel tre PS in lev lanmen. Sylvie, zot pe rod sa gro aktivite Dimans, ler nou pas dan kalandriye. Sa gro aktivite Dimans. Wi, pe jump the gun, li. Ler nou ava. Pe vini, pe vini. Paske konmsi i annan de trwa minit la. Pe vini, pe vini, en lot kestyon. I dir, dir mwan kan pou annan, OK. Val d'Or de, mon krwar i lo progranm. Nou pe vini, en pti kou la, bann dimoun Val d'Or, la nou koz legim ek fri, premye landrwa ki vin dan, ki vin de Val d'Or. Mon si pa bon, bann fayo osi laba, koumsa ki prodwi dan sa later. Move, move. Nou kontinyen, Miss Sylvie, nou pale ek bann dimoun akoz zot pe rode kan bann keksoz. Nou al aprezan lo tree planting at St Mary's Hospital, donation oncology. Apre nou pou annan blood donation, Old People's Home, non, donasyon, Old People's Home, donation of fish added value products at elderly home, nou pe koz Larivière Anglaise la. E apre nou annan Agricultural Film Festival on Agroecology, Miss Sylvie. Sa bann aktivite la, i nou Vandredi le 18. Nou main aktivite Vandredi pour lo La Digue. Nou tou nou pe mont La Digue. Tou pe al La Digue, en? Kat konpran pou pler, en? Bann dimoun La Digue. Minister Lagrikiltir, Lanvironnman osi in partner ek nou, lekol SIA in partner ek nou pour nou mont lo La Digue. Nou pa pe kit personn deryer, nou pe al fer nou lafwar agrikol lo La Digue. Premye, lapas kot obor DA's office. La kot bann fermye osi la pou ganny sans vann zot bann prodwi. E osi nou annan nou tim Anse Boileau, nou dir, ki annan sa demonstrasyon ki mannyer pour fer proven grefye. So osi, sa i an demann, nou pe anmenn li La Digue. Pe anmenn La Digue zot osi? Wi, so nou pe demann nou bann Digwaz pour zot kapab vini, vin get sa demonstrasyon, pour zot kapab konnen ki mannyer pour increase zot prodiksyon pour bann plant ki zot anvi. E osi, parey nou annan en tree planting kot nouvo lopital La Digue, avek demann. Nou konnen ki vi ki fri sirtou i enportan pour lasante. So nou partner avek Minister Lasante pour nou fer sa tree planting La Digue. E osi dan sa menm seremoni, nou pe fer nou donasyon ankor la kot onkolozi avek bann pasyan lopital la. Kanser, wi, kot lopital, wi. Wi. E osi nou pran sa donasyon kot Elderly Homes, La Digue menm. Vwala, en pti pe La Digue, la, zot zour, byensir, desann an gran nonm, byensir, kot lopital La Digue, i pou annan en pe aktivite, parey Miss Sylvie in nonmen, e Vandredi, Tim Mahe pe mont en kou La Digue, pour al fer tou bann keksoz. Me osi nou pou annan de trwa aktivite ki pe deroul Mahe. Par egzanp, SFA, Fisheries, pe fer zot donasyon value added product avek bann elderly homes. In fact, zot pe fer sa donasyon pour tou bann elderly homes, me selman the main ceremony pe fer La Rivière Anglaise. Pe fer La Rivière Anglaise. Wi. Apre nou annan nou, enn nou bann Farmers Association ki baze Anse La Mousse. So, zot osi, pour sa Food Week, zot pe anmenn en Agricultural Film Festival. La kot nou pou annan bann diferan film baze lo lagrikiltir, ki pe sansibiliz dimoun lo lagrikiltir. So, zot pe fer zot diferan film festival. Pa enn premye ki pe fer Vandredi pour envite, pe fer kot Docklands. Apre, i annan diferan bann zour kot pe fer, kot osi nou pe envit piblik pour zot ganny plis lenformasyon about lagrikiltir dan lavenir, parey nou annan enn Agriculture 2050. How we think it gonna be avek sa bann devlopman teknolozi, ki mannyer lagrikiltir dan 2050, nou krwar i pou arive. So bann diferan film ki pe demontre ki mannyer lenportans e ki mannyer lagrikiltir i ete. En pti larzan ki bann dimoun i bezwen peye, me it's free of charge, sa. It's free, free, tou sa bann film i free. Wi, i free of charge. Free of charge, vwala, bann peser, bann ki pe mazinen, bann zenn, byensir ki post segonder, petet ki pa ankor pe mazinen, alors, pourquoi pas, sot en pti kou, get bann zour, byensir, ki pe fer sa bann film, e ou a kapab sote, regarde ki mannyer keksoz i ganny fer, sinon, si ou plis, ou en farmer, konmsi ou en antouzyas, ou kontan sa bann zafer grefye, proven parey Miss Sylvie dir. Sot Kat Koko avek tim, osi ou ava al get de pli pre laba, e si nou envit bann zenn La Digue osi pour vini. E nou al lo Sanmdi, vwala sa enn ki en kestyon vini boner, lafwar dan Victoria, byensir, apre nou annan, byensir, film ki kontinyen. Lafwar dan Victoria, Miss Sylvie, apartir midi. Well, Sanmdi nou pe fer preparasyon akoz Vandredi nou pou lo La Digue, so nou pou desann Sanmdi bomaten pour nou kapab vin konmans nou preparasyon Victoria, kot Independence Avenue. Nou lafwar menm pe fer Dimans. Dimans, lafwar agrikol. Dimans, lazournen an antye, kot bann fermye, nou'n ganny en bon pe fermye, agro-processors e bann lezot dimoun ki pe vini pour vin vann zot prodwi dan Lari Lendepandans. Antye la, sa bor la? Wi, kot nou abitye, la kot Central Bank, sa kote ki vire, kot nou abitye fer, Dakor. Sa ve dir semen bloke la. Bloke semen, wi. Kot nou ganny, e osi pour sa zour nou pou annan bann livestock, nou pou annan bann display ki bann zanfan e menm pou an vant. Display of poul, pentad la? Wi, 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 wi. Ah, sa i enteresan. Vwala. Bann livestock, byen, yer, avantyer, mon krwar mon'n pas kot Anse La Mouche laba, kot sa gran bazar, zot, mon ti annan bann zoli, zoli pti kabri, avek bann pti koson den. Mon ti pe gete, mon ti, enteresan pour bann zanfan sa, mon krwar, sa, en? Wi. E osi pour an vant tou, si zot annan, wi. Ki zot kapab zwenn bann fermye pour request, ganny nimero telefonn, kontak, si zot anvi, a lavenir, pour aste sa bann keksoz. So, nou pe demann zot tou pour desann, Enn bann levennman ki nou ti pe antisipe depi en bon pe letan, akoz en pe letan nou pa fer li. So, nou pe ankouraz lapopilasyon antye pour zot desann, pour zot kapab vini, vin apresye, vin aste nou bann prodwi lokal. Egzakteman. E anplis ki sa, le 20, parey zot ti pe rode Val d'Or dan leo. Ay la la, dan leo. A zot la. Nou pe fer de, nou pe desantraliz en pe nou bann aktivite. So nou pou annan sa enn osi Val d'Or, kot bann fermye Val d'Or pou kapab osi fer zot lavant, zot aktivite le 20, Dimans le 20. Savedir Dimans le 20, ou pas anvil, apre ou monte ou al Val d'Or. Apre ou monte ou al Val d'Or. Oubyen vice versa. Vice versa, wi. Vice versa. De tout fason, ou kapab ganny li, alor, bann dimoun Val d'Or, en aktivite sak fwa mon remarke i fer Val d'Or, ki atrakte en bon nonm dimoun. Wi, kantite menm. Si ou pe tarde, ler in ariv 1 er, ou pa pe ganny nanryen. Fodre ou debrouye granmaten, letan i konmanse, en. Wi, menm, e tre bon marse tou. Wi, bon marse tou, akoz ou pas dan en rezyon agrikol. Wi. E tre bon marse tou. E menm pour le 20, lavil tou, si ou pa bouz boner, ou pou vwar ki keksoz in preski fini, akoz pa ganny nanryen. I annan dimoun i desann espesyalman pour bann gro manze, akoz le 20. Ou pou annan tou keksoz, ou pou annan gro manze, legim, fri, e menm ou pou annan fler tou, akoz, ou konnen bann ornamental. Akoz over the years, bann lafwar lagrikiltir ki'n ganny fer. Ou annan fler, ornamental, plan fri, sa ki nou dir tousala. Ortikiltir, tousala, ortikiltir, tousala, e sel, akoz tousala i lagrikiltir sa. Wi. Tousala pou annan, e menm nou pou annan Anse Boileau, nou pe gete si nou kapab, ler ou annan serten mank, ki nou kapab ede tou. Akoz ler i dir ou, osi ler i dir ou 11 er, in preski fini. Wi. Akoz dimoun i bouz granmaten zot tou. Akoz i en letan kot dimoun i kapab desann ganny keksoz a en pli meyer marse, pa parey toulezour, en pli meyer marse, e dimoun i profite. Savedir, mon pe dir tou dimoun, desann, profite, e vin aste, vin enjoy e anmize. Sylvie, pou annan bann food stall tou, non? Wi, pou annan nou food stall. Ah, pou annan food stall tou? Wi, nou manze kreol ki ganny nou bann manze kreol, nou pou ankouraz tou nou bann dimoun vin vann nou manze kreol. Pou annan nou bann, moukat la? Wi, nou pou ankouraz tousala. Nou pe zis donn en avangou Festival Kreol tou, mon krwar. Pou napa chicken and chips, Sylvie? Parfwa nou mete, me selman en pti git akoz parfwa konmela ou konn bann zanfan, zot pa pe manz sa mayok patat, zot pe manz. Konn nou bouyon bred mouroum? Wi. Wi, zot demande sa, nou bouyon bred mouroum. Savedir, aktivite degre i ranpli lo sa kalandriye, napa fason ki ou pou manke. Si ou dan rezyon lavil, ou pou ganny dan lavil, le dan ler, dan ler, ou pou ganny selman, ou kapab fer round the clock lo Mahé, apre ou kapab mont osi La Digue, Praslin laba, tousala. I annan napa fason ki ou pa pou manke, selman silvouple, toultan mon dir, pa al tro tar, akoz ou pa pou gannyen, akoz sa menm zour ki bannann Sen Zak pou vann 5 pour 25 roupi, pou 25 pour sa, ou konnen tousala, ou kapab gannyen, pa al tro tar, apre ler i ariv 1 er, ou dir ou pa'n ganny nanryen, tousala, e pli boner, ti ankor menm ariv la, ti annan dimoun ti'n text, ti pe demann lo bann zafer la, vyann sale, bouden, lot, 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 lot. Tousala pou annan. Tousala pou annan. Tousala pou annan. Bouden, nou pe koz bouden avek nou lavyann patat la, parey ti fer lontan, lontan menm, oubyen bouden modern? Akoz i annan sa bouse ki pe vini, wi, aprezan, manke i pou konnen ki mannyer pou fer son bouden parey nou ti abitye fer, vi ki nou dan semenn kreol. Wi, wi, wi. Pa pou nonm plis ki sa, pa ti fer delo vin dan mon labous. Arete, mon pa arete, mon arete. Alors, ou ki'n demande pour Val d'Or, Miss Sylvie in fini donn leklersisman lo la, savedir bouz boner, akoz zot konnen mannyer Val d'Or, keksoz ki mannyer i ete, ortikiltir, lafwar agrikol, tousala in fini nonmen. E byensir, apre, nou pou kontinyen lo lalis, mon dir ou trwa paz aktivite, savedir pour sa Seychelles Food Week, apre nou pran nou census, en, training census lagrikiltir. Le 21, ou'n manke. Mon'n manke enn? I ankor annan? Yes, le 21, Lendi le 21. Degre i annan mon'n manke. Wi, akoz Sylvie ava koz lo sa horticultural show, communion hall ki nou pe fer avek Departman Lanvironnman. Akoz i annan sa eleman sustainable garden kot bann lakour. E la, i sa zour ki pou annan the prize giving. E menm avan sa, dan departman menm, i annan training ki nou met ladan, ki en training enternasyonal pour antimicrobial resistance li, en workshop, International Atomic Energy Agency, ki pli bon fason ki mannyer ou kapab prodwi ou bann livestock Setadir si ou met tro bokou antibiotik, ou pa kontrole, e pli tar ou ganny sa IMR resistance. E sa i enternasyonal, e nou annan kat nou bann zofisye ki partisip ladan. Ankor enn fwa, pour ede ki nou ganny manze sen e sof, ki ou annan ou livestock, definitivman, pou annan serten kes maladi ki pou arive, e selman ki mannyer ou trete, ki ou tret li byen, ki pa annan bann lenpak advers. Ki annan lefe advers. Vwala. Byensir. Nou kontinyen swiv, diriz nou ankor en pti kou, fer sir nou pa mank nanryen, akoz annan bonpe dimoun la ki enterese la ozordi bomaten. Parey PS pe dir, le 21, nou annan nou, an kolaborasyon avek Departman Lanvironnman, zot fer sa Home Gardening Prize Giving Ceremony, kot zot rekonpans bann lakour ki'n, zot zarden pli zoli. E sa i annan konpetisyon, sa konpetisyon, wi. Pour zize tou? Non, zot in fini zize. La zot pou prezant sa bann pri. Kot i annan diferan laspe dan sa konpetisyon, kot i annan sa bout kot lagrikiltir i antre ladan, kot ou bezwen include ou bann fri, legim dan ou zarden. Kot i annan osi in terms of sustainable renewable energy, kot si i annan bann keksoz soler, et cetera. Tousala i enkorpor dan sa konpetisyon ki pou donn sa prize giving le 21 kot Camion Hall. E osi, sa prize giving osi pou annan en pti lafwar, mon kapab dir, kot osi pou annan bann keksoz ki pou an vant, ki relate avek lagrikiltir, wi, wi, le 21 tou. Anse Boileau pou la tou. Wi. Nou team Anse Boileau, parey nou ti pe dir, grefye. Nou pa, wi, Proven. Nou pa pou desann le 20, me nou pou fer sa en grefye, le demonstrasyon grefye Proven, le 21, Camion Hall. Camion Hall. Savedir si ou mank li La Digue, ou pa ganny sans mont La Digue avek team, oubyen si ou La Digue ou a ganny li, ou si ou desann ankor en pti kou, ou a ganny li kot Camion Hall, alors pa bezwen trakase. Si ou pou mank en zour, i pou annan en lot zour ki pou fer li, Sylvie. Nou kontinyen, Sylvie. Apre, le 22, le 23, nou annan nou in-house training. Nou pe fer sa en gran agricultural census kot nou pou anmas data lo nou prodiksyon Sesel, ki en pe letan nou pa fer. So, sa de zour nou dedye pour fer training of bann partisipan, enumerators e bann supervisors ki pou dan sa census, pour nou kapab prepar nou pour nou fer sa census an lafen Oktob. So, sa aktivite pou in-house, e le 22, le 23. E apre le 24, son Zedi, la nou pou fer nou aktivite ki nou abitye fer Anse Boileau kot Sant Resers, kot osi i annan lafwar agrikol, kot pou annan ankor an vant bann diferan prodwi agrikol, e osi laba osi, si ou'n mank La Digue, ou'n mank anvil, nou anmenn paket personn deryer. Ou pe fer Proven grefye, laba kot demonstrasyon, kot bann dimoun i kapab vin aprann. Si ou mank pou bezwen ganny li en lot zour, alors sa, ou kapab ganny tou le zour ki pe fer sote menm. Koumsa ou pa ava mank nanryen, me selman bann dimoun, gete la, nou sa kalandriye, i annan bonpe keksoz. Nou pe koz lavant agrikol, ortikiltir, tou keksoz, i annan de trwa zour ki pou annan sa bann keksoz. Ou pa pou kapab pa manke, pa dir mwan ou pa pou ganny rasin mayok, pa dir mwan ou pa pou ganny bannann Sen Zak, pa dir mwan ou pa pou ganny keksoz, ou pou bezwen gannyen. Si ou pa gannyen, savedir ou ki pa'n anvi ale. Akoz nou ankouraz tou nou bann dimoun ki pe vin partisipe, parey konmela nou kapab fer nou pti business card, pour nou kapab kite avek bann manm piblik ki letan, akoz ler zot call nou, zot demande kot ki annan isi, kot ki annan laba. La osi nou dir bann fermye, la i moman pour zot market zot lekor, market zot prodwi, ki pour zot kapab ganny kontak bann dimoun, pour donn dimoun zot kontak pour zot kapab benefisye. Benefisye, zisteman, en kalandriye koumsa kote piblik i kapab ganny akse avek? Nou pou met li lo nou website, e osi nou pe mazinen met li dan Nasyon Sanmdi. Dan Nasyon Sanmdi la? Non, in fact, vi ki ozordi Lendi, so petet demen ou Merkredi nou ava met li dan Nasyon, ki pli aksesib avek piblik. Zot kapab al lo website, zot a kapab ganny akse avek, me selman apartir ozordi, tou le zour i annan aktivite, ziska le 26, nou pe pas lo la brefman, byensir, e byensir apre nou pou annan, byensir, Partners Field Day, official opening of solar chiller. Sa ki Msye Nancy ti pe koz lo la, sa. Koz lo la. Apre, son Vandredi le 25, wi, nou pou lo Praslin. Parey nou pe dir, leaving no one behind, pa kit personn deryer. E lannen pase, nou ti fer nou louvertir lo Praslin. E la, nou dir ki nou pou bezwen kit Praslin dan progranm. Fer tourn Praslin ankor? Wi, akoz pe fer Praslin sa, Amitie Praslin. Akoz obor nou lofis lagrikiltir Amitie Praslin, nou annan en bout kot nou fer nou bann trial oubyen nou bann resers. Me la, i annan en resers ki nou pe fer lo konkonm, lo kote fertigasyon oubyen konvansyonnel. i annan bann rezilta ki'n ganny anmase, e sa nou fer avek bann fermye. Akoz Farmers Field Day, setadir pa tou resers ki ou fer kot sant, stasyon resers Anse Boileau. I annan ki ou kapab fer lo laferm menm. E ler nou apel sa participatory approach. Kot ler ou fer kot en fermye, lezot fermye vin vizite, zot pli aksepte sa results. Akoz ler ou fer Anse Boileau parler, zot dir koumsa, be bann dimoun dan resers ki'n fer, sanmenm sa tomat i bel koumsa. Be ler fermye in fer kot li, oubyen ler ou'n fer en Farmers Field Day, la zot vwar ki, ok, nou kapab pran sa nouvo varyete pour nou travay avek. Nou kapab pran sa nouvo teknolozi. Ou kapab fer sa change of mindset. Akoz i annan dimoun i abitye ek son vye varyete. I difisil pour sanze. Be lagrikiltir, both en lar ek en lasyans. I annan sa evolisyon. E vwala, ou bezwen prezant bann research results. E ler nou fini avek sa, nou pou al lo sa opening of the solar chiller, ki i an kolaborasyon avek International Solar Alliance, avek gouvernman Endyen e gouvernman Sesel. E sa solar chiller i en prototype ki nou'n anmennen. E ler nou'n gete ki mannyer i marse, nou annan plan pour fer antre en lot de. Pour nou met enn kot lekol lagrikiltir Anse La Mousse, pour ki bann etidyan Anse La Mousse i kapab travay lo la, i kapab vwar ki mannyer i fonksyonnen. E menm osi, nou pe fer plan met enn Linyon La Digue, pour bann fermye La Digue kapab ganny akse avek sa. Akoz zot osi zot prodwi, zot osi zot annan sa problenm kot ler prodwi i an tro, ou pa konnen pour fer avek, alor ou annan en landrwa kot ou kapab extend the shelf life of the product. Of the products. Zot, letan pe kit nou, alors nou pa pou tarde, nou pe fini osi. E byensir, dernyen ki lo nou progranm, i konsantre, byensir, The Biggest Little Farm, e i reste, byensir, lafwar agrikol lo Praslin, Grand Anse Praslin, parey in dir, apre nou annan local market, agricultural film osi. Alors, Praslin, zot osi, zot in benefisye avek film osi. Zot osi, dernyen zour, byensir, sa nou pe koz Sanmdi, le 26, ki tou bann aktivite i terminen. Praslin osi, nou pou fer nou closing ceremony. Closing ceremony Praslin menm. Pour sa lasemenn manze ki nou pe fer, wi. Vwala, sa ve dir, Mahé, Praslin, La Digue, nenport ki kwen kot ou ete, ou form parti sa Seychelles Food Week, byensir, donn ou kontribisyon, ale vizite, al aste, tou bann keksoz, alors form parti sa kontribisyon avek Minister Lagrikiltir. Me sa Minister pe travay, en, pe konsider tou le trwa zil an menm tan pour donn, byensir, en pe zouti, en pe keksoz an menm tan. Alors, pa sant ek sa Minister, me selman an menm tan osi ou kontribisyon i valab, pa bezwen asiz dan ou pti kwen osi dir, fer bann kritik ki pa neseser, akoz osi ou kontribisyon i valab pour ed sa Minister. Sa ve dir, apartir ozordi, se 13 ziska le 26, byensir, Seychelles Food Week, nou'n konmanse, byensir, ou a ganny akse lo website, sinon, donn en pti call, sinon, donn en pti kart kot en fermye. PS Nancy ki'n zwenn mwan ozordi, Miss Sylvie Larue, parey labitid, mon konnen en pti pe travay lo zot lanmen, be avan nou separe, mon pou dir zot mersi bokou pour fer letan la bomaten, mon swete ki sa lasemenn i pas tre, tre byen. E parey zot in dedye, zot target pour sa semenn, i ava kapab pas byen, alafen di zour, ou fer ou rapor, ou a dir, OK, nou ganny successful week. Wi, i pou pas byen avek tou bann parti prenan ansanm, e i pou mars byen, parey toulezan in byen pase, e i pou pas byen ankor sa lannen, e ankor avek partisipasyon manm piblik, partisip dan tou bann aktivite, vin aste, e annou selebre sa semenn manze Sesel. Semenn manze, pa bliye, annou manz pour viv, silvouple. Semenn manze, byensir, Miss Sylvie, mersi bokou pour fer nou ganny akse avek kalandriye e dir nou kwa ki pe pase dan nou pti Sesel, pti Sesel, tou sa bann keksoz i pase diran en semenn Seychelles Food Week. Miss Sylvie. Mon zis anvi ankor remersye tou bann dimoun ki'n partisipe. Nou annan nou komite ki vreman aktiv. San zot, sa semenn pa ti pou arive. E bann lezot dimoun ki pe kontribye pour fer sa Food Week, nou team management ki deryer nou. E tou bann dimoun, bann ki pe donate, bann ki pe partisipe. So, nou zis remersye zot ankor enn fwa pour sa, pour nou kapab fer sa levennman en sikse. Mersi bokou zot tou. E tou en lantouraz. It takes a lot, the more the merrier, pour kapab fer en semenn aktivite parey kot nou manze i konsernen, byensir, kan nou dir sa ki pour nou, lokal, dan nou prop later, byensir. Alor, si tou en lantouraz, bann ki sirtou bann fermye ki pe fer bann zefor to the extreme, ki zot pe fer bann donasyon a plizyer fwa avek bann pasyan, sirtou bann dimoun en pti pe pli aze. Alor, mersi bokou, Minister Lagrikiltir osi, mersi, bon kouraz e bonn sans. Thank you, mersi. Mersi, Carol. E se sa ti osi nou topik konversasyon.